Salutan Spectro, ni estas la lanulo, mi estas Livio. Kai mi estas Dratulino, Quiristo. Yes. Do, ni havis etan problemon dum la cuirado de la supo, en la antaŭa filmeto. Sed ĉi filmete, ni havos neniom do problemojn. Yes. Eble la problemo en kiu ni havos estos ho, mia supo estas tro bona. Tro bongusta. Ĉu vi miksas? Oh. Aŭ ĉu vi disverŝis denove? Okay, ni havas problemon, mi pensas. Ĉar mi ankoraŭ estas en la lerna tempo. Kai, mi pensas ke mi ne povas liveri tion. Mi pensas ke ĝi ne estas sufiĉe lerta por kompreni se mi rekomencos okay. Kaj uzas aliajn tomatojn. Oh, ĉu? Oh ne. Ĉu mi povas havi kia problemo nun? Yes, mi volas havi tion. Okay. Eble tio funkcios. Okay. Tiu ilo havas nomon. Ho ne. Esperanta nomon. Ĝi estas sur la planko. Ĝi estas pinĉilojn. Okay, tio ne estas pli facila. Mi malpravis. Do. Tio estas la fino, mi pensas. Mi pensas ke se vi rekuiras kun novajn tomatojn kaj se vi finos ĝin kaj metos ĝin sur la tabulo, ĝi finos kaj tio estos. Okay. Tio sufiĉos. Mi klopodos. Ili parolos, ho, vi devos fari ion, sed mi esperas ke ili ne veras pri tion. Okay. Pli da tomatoj? Tomatoj. Uno. Du. Tri. Kvar. Kvin. Ses. Sep. Ok. Mi miras se mi devas varmigi tion. Ĉu li rimarkos? Oh. Eble. Nur uno. Eble ne. Okay. Uno cepo. Okay. Okay, tio ne havas likvon. Adiaŭ. Nova likvo. Nova kuka likvo. Aŭ ĉu kuka akvo? Yes. Kukakvo. Kukakvo. Nova vorto. Nur por vi, spektaro. Dum vi volas aĉeti... Oh, ne. ...manĝaĵojn, diru... Oh, mi preferus pli da kukakvo. Okay. Mi kreas supon. Mi povas... Okay. Duncan Kukakvo. Ne dankinde, Rotolino. Do! Mi pensas en la vera mondo, kiam oni faras tomatan supon.
oni eble mixus unue? Yeah. Mi pensas ke tiu estus pli malfacila, ĉar la sepo ne volus mixi se ĝi estas ne kuirita. Ĝi estos malmola. Eble ĉi tio estos ĉi tie. Vi ŝajnas tro alta en ĉi ludo. Mi konsentas. Mi estas tro alta. Mi estas giganto. Giganto kuiristo. Nu, ratulino. Kio estas la vorto de la tago? Mi ne volas paroli pri tio. Mi volas. Ĝi estas disverŝi. Yes? Yes. Disverŝi estas kion ratulino faris kun la du antaŭajn supojn. Estas oni ne volas disverŝi ion ajn. Preskaŭ jam mi pensas. Mi ne povas. Okay, eble tiam. Ne? Ĉu ŝi faros ĝin denove? Oh. Ŝi faris ĝin. Via supo. Ĝi estas preta. Bona novaĵo! Vi bezonos platojn aŭ ion. Ili ne tenos bolpaton. Mi vero, mi pensas, ke mi vere ne povas venki. Kion mi faros? Bona demando. Ĉu vi ne povas venki, ĉar vi ne povas miksi? Ne, mi pensas, ke mi ne povas venki, ĉar mi ne povas miksi la nuan supon. Ĉar tiu supo estas sur la panko. Okay. Mi ne povas kredi ke en la lerna nivelo ili ne pretigus por disversion. Okay. Ĉar tio estas ĉi ludo. Ciame oni havas problemoin. Se vi pensas ke la lerna nivelo eble estas pli stulta ol la aliaj nivelaj. Ĉu vi komprenas? Ĉar mi devas fari la aĵojn sur la listo. Yes. Kaj mi ne povas fari tion. Do, mi havas problemon. Klopodu mixu ion ajn unue. Oh. Antaŭ ni rekomencas, mi pensas. Kio? Mi ne povas legi el kie mi sidas. Via gasto ne ricevis lian manĝaĵon en bona tempo, kaj li elektis eliri. Mi certas, ke li skribos ion malbona, ion tre malbona, sur la reto, kaj la famo de tiu manĝejo estos malbona. Iam estas pli bona doni manĝaĵon kiam ĝi estas malbona. Tio estas pli bona ol ne doni manĝaĵon. Ho, okej, danken. Ne. Okej. Do. Se mi venis al via restauratio, mi elirus rapide. Okej, ĉar mi aŭdis pri la planka fiŝo. Nun la gasto ne volas havi lian supon. Li eliris. Sed mia instruisto ankoraŭ diras, ke mi devas krei la supon. Kaj mi ne povas dekrei la supon, ĉar mi disverŝis. Mi disverŝis la supon. Do, mi pensas, ke mi
eble devas rekomenci libero. Unue praktiku mixado. Do ĉi tio ne denove okazos. Ĝi ne estas farebla. Ĉar mi metas la mixilon en la ujo, kaj mi ne vere povas rigardi kion mi faras. Mi venas por rigardi pli proksime. Liviro, ĉu vi volas klopodi? Liviro promenis. Li ne estas sur mia mikrofono. Okay. Do vi faras tion? Kaj. Jen, vi faris ĝin. Sed ĝi ne miksas la aliajn tomatojn. Vi devas tuŝi la tian tomaton rekte, mi pensas. Se kiam mi movas ĝin. Supren kaj tiam suben. Kio ne funkcias? Kio ĝi funkcias? Okay. Li revenos en la sekvan filmeton kaj li viro ludos. Ne. Ne, li viro ludos. Mi estas fina. Mi ne povas. Li viro estas do bona, kiam li ludas vidludojn. Oh, ĉu vere? Yes. Yes, li ludas li vidludojn sur la malfacila nivelo. Kaj mi ĉiam faras la facilan. Do eble li vero povas fari tion, ĉar ĝi estas tro malfacila por mi. Okay, kio pri ĉi tion? Mi ludos unu filmeton kaj vi povas ludi la aliajn. Kio pri tion? Ne, vi ludos la sekvon. La sekvan unu. Okay. Do, ni konsentas. Okay, li vero kreos tomatan supon. Do, ni faros tion en la sekvan filmeton. Ĉi tio estas bona loko por halti, ĉu ne? Jes, bonvolu. Okay, dankon pri kara spektaro. Kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.